Hai ripengrang, na·simang sakantiko ia gitalgipa video-na rimchaksotaia. Angni bimungara Raktona Prem Tomi Armarak ong·a. Aro anga banoni na·simang jerangan ma·sigijagipana na·simang talatenga. Anga saksa Baghmarani, aro anga Baghmarani A·chik YouTuber-ba ong·a. Nagenba da·alni video-de anga na·simangna mijao ian Jadi Nongwar area-ko na·simangna vlog mesokaha. Uano adita sakrang angna comment ka·gipa donga. Na·a talataba dongja, badia jadi, badia nongwal ma·sirikna sikachim inenba mo. Beben uno anga na·simangna, anga ku·rangchi na·simangna aganatjaha. Ia jadi, ia nongwal, ia nengkra inenba na·simangna talatjaha mo. Maina anga bike-ko re·anga, nakenba anga mic ra·angja, mic ra·angjani gimin sound-rang clear ong·jawa inenba na·simangna ku·rangchi aganatjaha aro songrangkoba talatjaha. Nakenba ian sorok mangmangkosan mesokataia inenba agana mo. Beben anga uno sorok mangmangkosan mesokataia, angni kam nangachisa re·anga, nakenba anga Nongwal area manchako mesokatade na·simangna mesokatade re·angjachim. Indiba anga joljol je nikkugijagipana ian mesok jolatagita inesa na·simangna uno sorok joljol ka·ataia mo. Nakenba ian anga da·o na·simangna badia jadi, badia nongwal, badia nengkra na·simangna da·o talatgen. Nakenba ian angade Baghmarachini re·anga, nakenba anga video-kode Dangsaweoni start ka·anga. Nakenba na·simang jerangan Baghmarachini re·anga, Baghmara gita re·anga, unode Dangsaweoni a·bachenge nikanggen. Nakenba ian anga Dangsaweoni a·bachenge Nengkraona ka·anga mo, Nengkrao last dakata. Nakenba na·simang jerangan Rongjengchini paka re·baa, ba Williamnagarchini paka gita re·baa, na·simang Rongjeng ba Williamnagarchini gita re·bagenchim ong·ode, skanggipa na·a Nengkrako napna nanggen, unisa Nengjarangko napna nanggen, uni ja·man Nongwalrangko napna nanggen, uni ja·mansa Jadi napbena nanggen, uni ja·mansa Rongsawerangko na·simang nikegen. Unigimin anga na·simangna da·o tok tok dake mesokatgen, badia jadi, badia nongwal, anga na·simangna ge·gittamko mesokatgen. Ian mongsoggipako ge·bri mesokatgen, ge·bri. Rongsawe, nakenba Jadi, aro Nongwal, aro Nengkra. Angni matchotatgipa biapona mesokatgen mo. Nakenba ia indakgipa, ia indakgipa inenba na·simangna mesokatgen, nakenba iarangko niangna skang na·a re·baa gital mande ong·genchim ong·ode channel-ko subscribe ka·e donangna gita man·gen. Aroba video-ko matchote nibo, nakenba like ka·na gita man·gen namnikgenchim ong·ode. Nakenba an·ching da·o joljol niangna hai. Na·simang ian jerangan badia Rongsawe, badia Jadi, badia Nongwal ma·sirikgijagiparang niangbojok. Anga da·o na·simangna ian Dangsaweoni a·bachenge ian Rongsawe area-ko skangba mesokatenga, nakenba an·ching Dangsawe aro Rongsaweko an·ching niangskana hai. Has got me so messed up, don't ignore the signs we've had enough of the whole damn thing that we got going. You hold the strings without me knowing. Why do I have to suffer through the thinking? Why do I have the feeling that we're sinking? I need to find a way. Find a way. Find a way. Find a way out. Find a way, find a way out. What's all this for? It's got me turned around, but I can't ignore the feelings that I found in this whole damn thing that we got going. You hold the strings without me knowing. Why do I? Da·o an·ching gnigipa an·ching da·ode Jadiko nianggen. Nakenba jerangan ma·sijachim na·simang nirikbo ia biaprangan Jadi area ne. Dakenba ia bajal dal·gipa, ian jadi, ian namen mingsingbegipa Nongwal area-o mo. Dakenba ia area-an jadi, dakenba joljol jadikoba niangbo. And forth has got me so messed up. Don't ignore the signs, we've had enough of the whole damn thing that we got going. You hold the strings without me knowing. Why do I have to suffer through the thinking? Why do I have the feeling that we're sinking? I need to find a way. Find a way. Find a way. Find a way out. Find a way, find a way out. What's all this for? It's got me turned around, but I can't ignore the feelings that I found in this whole damn thing that we got going. You hold the strings without me knowing. Why do I have to suffer through the thinking? Why do I have the feeling that we're sinking? Da·ode an·ching niangskagnok da·ode Nongwal area-ko mo. Ian na·simangna anga ian Nongwal hospital-oni na·simangna mesokatenga. Dakenba an·ching Nongwal bajal gimik aro Nongwal Simsang dolong gimikko niangbo. Dakenba na·simangna da·o anga Nongwal area-ko mesokatenga. The back and forth has got me so messed up. Don't ignore the signs, we've had enough of the whole damn thing that we got going. You hold the strings without me knowing. Why do I have to suffer through the thinking? Why do I have the feeling that we're sinking? I need to find a way. Find a way. Find a way. Find a way out. This for? It's got me turned around, but I can't ignore the feelings that I found in this whole damn thing that we got going. You hold the strings without me knowing. Why do I have to suffer through the thinking? Why do I have the feeling that we're sinking? I need to find a way. Find a way. Find a way. Find a way out. Da·ode ian bon·kamgipa, ian Nengkra, ne. Ian na·simangna anga Nengkra, ian police check post, na·simangna police check post-oni tipat mesokatgen, nagenba ia area-rangan Nengkra, na·simang, aro ia mijao anga ianon, ia Nengkra gittimo na·simangna matchote last dakatamo video. Nagenba da·o Nengkrako joljol niangskabo hai. The back and forth has got me so messed up. Don't ignore the signs, we've had enough of the whole damn thing that we got going. You hold the strings without me knowing. Why do I have to suffer through the thinking? Why do I have the feeling that we're sinking? I need to find a way. Find a way. Find a way. Find a way out. Find a way, find a way out. What's all this for? It's got me turned around, but I can't ignore the feelings that I found in this whole damn thing that we got going. You hold the strings without me knowing. Why do I have to suffer through the thinking? Why do I have the feeling that we're sinking? I need to find a way. Ripengrang, anga da·alde na·simangna ian mongsonggipa songrangko mesokataha. Indiba ian Nongal area, Jadi area ong·genchim ong·oba uno jatchirango, ning·arango chonchongipa songrang dongachim. Uarangkode mesokatjawaha. Na·simangna uarangko talattogenchim ong·ode namen video bakrogenmo. Unigimin anga na·simangna Rongsawe, Jadi, Nongwal aro ia Nengkrako na·simangna mesokataha. Nakenba ian Nongwal area-de, ua Dangsaweoni na·simang first nibagipaoni, Dangsaweoni iachi Nengkraona kingking man·baa. Ian Nengkraan maiba East aro South-ni border ne, area ne. Ian paksa tongsade ian East ga·akangaiha uchide, nakenba ian bon·kamgipa, South Garo Hills-ni bon·kamgipa area ian Nengkraan. Nakenba, na·simang da·alde ma·sirikaha ine anga na·simangko ma·sia. Nakenba, ge·gipin video-ko niangskana sakantikon bye bye.